I know we're all tired this morning, but thank God for strength, amen. Before we start, I would like to share a verse coming from the book of Psalm 73, verse 26. And it says, "My flesh and heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever." Meaning you can be physically, mentally, spiritually, emotionally tired, but God is the strength that remains in your heart, amen. And if your heart is what keeps you going, then God's strength is the best strength, amen. And in the last part of the verse it says, "He is my portion forever." Meaning it is your choice to make God a part of you, amen. So I pray that your decision is you want God in your heart, amen. Before we start, thank you for joining us this morning. I pray that you have a blessed service. I ask that you please stand to your feet before we start. In Jesus' name, amen.
na watu la uaunga ka ya te oi. Sa ili ya te oi le tua i lo mata mo fie mo lo pamaru i lo maru ai. Mai foi le faisaramo te ala sa ili ya te oi ka pa. Ua fia ingu lo pamanga ya te oi. Leo na nau le aila i le vai tafe. Sa leo foi o na nau na watu i matu o rata ya te oi le nei taeo. Ia matua wha manuina lo suafu ma ia ta wha. I le nei taeo. Taeo le manu malo. Taeo le mi inga ma le whakatai e rua e whako ia te oi. Na wau nora la ufio ta wha. Le mawhai o na mātou wala fua i te o e lava o na mātou wha moemoenga o e na mātou wha tua o e lava o le kua e mātou te wha rango ai i meu ia tu mau pia ia te oe le viinga le tua nei mātou mai o i le wha mau lava Amene ma amene Ape sa pati e via e le tua amene Nei la taeao nei kumi na wā o te momono whawhenua i atu i e o lo mata matamai lungo le ea ta taro whatu le swafa manu malo lo tato o Iesu Keriso wa o ia lama o le mafuanga o lo tato wola ma soifu ai ni nei o rama ta taro whatu fo i tato lotu le nei taeao manuia ma le taeao toa mai e tua ia vigia lo suafa pa ia. E nei taeao tātou golo i a tau pa ia mo mai ai ko whakarosi mo i tātou i nei taeao. E lua ni tusi o ua mai i nei taeao e whai ai se whakarosi mo i tātou. E tusi na Ioane wha. Tua i lau tusi Ioane wha. Ia a mata o le whai tawina mai whai upo e whitu. Whangata mai le whai upo se furu. Anto e sua leo rau tusi le Ioane Lima. Ia e a mata lo le whai tawina mai le whai upo monua. Ia e whangata mai le whai upo e iwa. O mua le tusi a Ioane le tau upo e wha. Vitu e ngata mai le se furu. Ioane Lima. Ai o mua e whangata mai i le iwa. A whai o maua wha mai ia le tua. Ia o le a tātou whai tau whakasi iai ia. O whewhai atu Iesu ia tia. Au mai ia ia tia. O kini. Au au o atu o soria ai e whakawai mai me ai. Ona whai mai leo le whiwhine o Samaria ia tia. E whate whea ona e whai mai se mea i ia tia. O le whiwhine o Samaria. A o oio i Utaia. A wai lea i mea e ara e Utaia o Samaria. O tani atu Iesu. O whate atu ia tia. Ana e kore mea whai fua le tua. Ma le o whai atu ia tia. Au mai a tia. O te inu. O oe o le mai a tia. O na whai atu le ia te oe o le mai ola. Pa mau mai le whai upu na e se fulu. E tani e Iesu o whape atu ia te ia.
Ana e loa le mea fua I fua le atua. Ma le ua whai atu ia te oe. Ana e loa le mea ua fua ina fua le atua. Ma le o loo whai atu ia te oe. Tira whai tau e wane nai lima. Mai rupu nai. Ua mua se whangata mai riva. Mai o maua kia le tua. Tato whai tau iai. Ua mawhai ai mea. Ona o le tau samina o Italia. Ua maniwa ai Yesu Yerusalema. O Yerusalema le tailema. E lata lata e whai te toa māmoi. O e te salona I moa le rupu e peru. E lima o na whakaorona. Sa tau o whai tanata e tau kere o e mahai. O e tau aso. O e bibili. Ma e mai tino mai. O whaka tani ai le nei ua mai. Au la o le anaso. O ami whai le a melu I le tailema. O whaka e pule mai. I le reo mo i I ona o e pule mai. O amalo lo ai o ia le mai na mai ai o ia. Sa e foi le tasi tamata na mai tau sana e tonu ma furu manakwana. O sina silati e sui a te ia o tau aso. O sina fia foi ua loro na ia o na mai. O feta lai atu ia te ia. E te fia malo o ia. O tali mai a te ia I le na mai. Lea ni e. Lea lava se tamata na te tui le fuau I la taelena. E ama e pule mai. A alu I fuau e momo I fua le tasi a te atu. O feta lai atu Yesu I a te ia. I nga atu ia I luma. A pe ia lo poema. Ma ia e sawari. O na mamo roro a ea o le tamata. O a ape lo na poema. Ma ua sawari. O le sa pati foi le aso. Ia le tua. Nai, e taro e mata ni, pai uku nai. Le fesilia Yesu, na fesilia I tangata lea. E te fia mano lo ea. E tala mua sa tato whaita wina le panoanga Yesu ma le fesilia Samaria. Na fesilia I ma whai atu ai Yesu I au maia se pai o te iwai. Praise God. E whai mai le tali a le fesilia Samaria. E sa na whea mea I mea Samaria ma tangata I utai. Pai mai le tali a Yesu ana e loa le mea fo ina fua le atua ma le o lo whai atu I a te oe te manu e te mau. I le tusi le tato whai tawai le tusi e Ioani. Lima lona ta uku lea kwa umo na tato whai tau iai. Le fesilia Yesu na fesilia I tangata sa mai. Tolu se furu ma le balu tau sama. E te fia malo lo e. E whai mai le tali e tangata lea. Leli e. E le ai se tangata na ke tu I nei fuau I le tai le. Ona o malo lo I le. O le manatu au tu o le nei tai hao. O le ase mana onga ua sauma oe. E awe I le tua I le nei tai hao. Ua e mauti noa ea le ri I lea e te au auna ia. Awala tātou whālongolongo I talolanga Yesu ma le fine Samaria e o mai le fesilia Yesu I lea ma. Pai mai e ese hatali e la ora ia. E whōringa mai e leo mauti noa e tangata nei Yesu lea o lo fesilia. E leo rato loa le whaola, e leo rato loa le tangata e ora le whamarolonga. Praise God. E whawhero tangata ma lo tangata I le taeo nei. A whai a whio mai e suhi to tonu le mua le tātou mawhitanga ni taiao nei. O le whesiri mo ai mau, ua e mauti noa ea o Yesu lea, ua iei tonu o le mawhitanga nei. How well do you know Jesus Christ? Do you recognize Him when He is over this mid of this place? Ua e mauti noa ea Yesu lea te au aumeria. Praise God. Kala ona le mauti noa. Ona e leo komisa o tātou tangata. O lo maha o tātou moroto. O lo whaingata na ofi a whionga paia le tua I o tātou roto. E whaingata ai o le tātou loa le tua lea o tātou au
ia. O le tua o le manumalo, o le ri o le whamaroloa, o ia lo soifua o lo palue pe lawa i aso le. O lo na whamaoni mo lo na rofa o lo tu maute e runga i a tātou. Awa e mautinoa ea Iesu le te au auna i ai. Nei tonu lo manatua nei loe le fine Samaria le mea foina fua le atua ma le tagata lea o fasiriatu i a keia e u e sui le tani le fine ale o tato foi tau reika mai le fine au mai a ia le nā vai au mai a ta e o foi le tagata lea tonu skulu ma le malu tau sanga o mau le mai fai mai e le aia se tasi tagata lo whamoe moe ma whanamorano i le tagata e fai mai na whionga paia le tua aua te whanamorano tagata a wai o ai oi mawai ai e fai mai le perfeta Isaia ia vea i ova o whamoe moenga o whatuatua ia e whatuatua i le tua i me upa le ari fai na tau le Samaria wati ngaro e ui ai le nei asu o mea uma e tau i lo tagata whamoe moe ma whanamorano i le tua ia le lei lau wharongo. Ua le whare tonu leo la wani ia. E le anga o la wharongo. Le lei le wharongo. Praise God. A le lei lau wharongo e manuia lo wala. A le lei lau wharongo e malo lolo ma. Praise God. Ana le lei wharongo le fine Samaria. O leva na maua e ia le whaota. Ana le nei le whanongo o tangata le na mai le tonu se fulu ma le vale tosa o lewa o na sui lan tali whai mai Yesu e i oe e tae au le nei o te fia malo lo. Praise God. E asa o tali le tae au le nei a Yesu pe a pisi e te fia malo lo ea i le tae au le nei. E asa mea o lo e mafatia la se me o e tinga inga tau abe i le aso ma le aso i lo langa ma lo soifua. Boni ma wha maoni mo tātou loa maki o le tino mo le soifanga nei. A wai whai mai na upo le a teonga pa ia le tua o na whaara malaba o maro o ai tātou. Ai o te tau tala ia ta oe i le maki whare la. Mai o lo mai ai o tātou tagata i le aso ma le aso o tātou te le loa. Ua e mauti noa ea Iesu le te au au le gani. Rāwe le nei o lo i loa o Iesu. Praise God. Ana i loa nei tangata le o lo ke sigi atu ma whai atu i ai rato. E suia rato. O lewa na whai mai ioe le ni ie o te fia manu lo. Le asa utali le atua le nei asu. E mauti noa ea le ni le o te au au le asu. Pei o le whawhine kunu toto o te au mai le nei tai au. Te fulu ma le lua tau sanga, sa taua wei nai le mai le. Uma atu ana loa, ma mea uma sai a te ia i ri fo mai. E whai mai le kusitara wāti i ai o na ma. E whai mai o le whawhine sa wharongo, o whero ai soro Iesu. E whai na ta tala inga ma na whamaro lo. O le lei o le wharongo le whine lea, lea na sa maro lo ai koe. E mai lo na manatu ifo e lo na roto, tau ranga na o pai atu iai, ka ni tonu mo le whātua o te malo lo ai. Me mai ale tala tusi, na malo lo le whine lea, ono lea, le lei o le wharongo. A le lei o wharongo, e malo lo ai. Praise God. E o lea wai atu le uso i a tangielu le aso nei. E mi ia le atua, o le lei o le wharongo a tangielu le upo le atua, ma le whamalosi e tangata o lo whamalosi ai. Lea wa tātou wa ai mu whamaloloe le kuato nei. Praise God, o reisi lea mo ni mawala i to tonu o le tātou e kālesia, e le vi whai ai o roto i le atua. Ua o le lei o le wharongo, e tuku ai o whātutua, o e whai mai o upu a le atua, o le tauno walo atu o le awhiawa pa ia le atua, e tuku ai o whātutua. A le lei o wharongo, e ora o whātutua. Praise God, e te whātutua i le atua. E te tali tonu na whamaroroma. Leo o tātou wai, leo o savani solo ta nie asia. Le lei o le wharongo ta nie. Praise God. A mai lau wharongo i tai au. Ue la mona ea le siku whonga le tua.
Oi la gona mai mautinoa le leo Iesu pe asau dei dasu le. Mai Iesu o a le leo magoi. E wha longo o magoi no leo. E lo fo e o magoi no leo. Praise God, e le wha longo se magoi se leo. Se leo magoi. Ua na o le leo Iesu. Wa wheo le tato i loa le leo Iesu. Upu le ale tu. Wa tumu e lo tangata. Ona e la ngona le leo Iesu. E te whalogo fo i a teia. Ta o le taimi a fio mai a Iesu. Praise God. Koe mauti noa e Iesu le tai au ni. Koe mauti noa e la whaotanga le tai au ni. Praise the Lord. O le sini lea mo i tātou. Koe mauti noa Iesu leo te au na iai le tai au ni. Tai au ni whanau le tua le whamanosi ngā mo i tātou. Tātou au na i le tua mo le mauti noa. Au ane i tātou au na mo le mauti noa. Ai e tātou mauti noa o i o le autu o mea uma. O i o le amatanga, o i o le ngata. O le muri o le mua. O ia na te whātou wina o tātou wa. O e mauti noa le tua le te au na iai. Praise God. Ame sa pati e vi ai. Mana onga o e sau ma oe i tu inatu i le tua. Pai mai le upo le whakapesi. A de uma o mana onga i le tua. Praise God. Ma tei o nai fitu la mai koe fitu i o tau le atu. Ona fua ina mai le. Praise God. O le atu i le tua. O mea uma e tau te o le atua i lo ngoa. E ala atu i lo ta maa o na whaia la pelea. Praise God. Ta tamo ma le whātua tua. A wale te taro ma le whātua tua. Tali tonu lo roto i le tua e tani mai o ia i no mana opa i lasi. Ia e mauti noa te leo li iu lama le alofa o le tua i atu ema. E tu mau e o i le whakawau. Te liu le ina o tātou manatu mo tātou mafofau. A o le tua e alofa. Tu mau na alofa i ate o e whakawau. Ia whamanu e tele le tua i ate o e le nei tai au. Ono le suafo Iesu. Ameni. Nei tai au ia o le amataina le tātou mafutanga tātou. Tātou tu inatu, tātou mana onga i le tua le nei tai au. Ma se fo i le tātou ngārueta. Mana tua le tātou wharinga. Oa ni ngalo i ate oe. Tātou oe awe i le tua le whausio roma. A tātou loto e tasi. E rei se me whai utai e mene. Mana tua fo i lana auna mo whai tua. I no fo iau. Ma pia fo i le kāre si atoa. A tālo mo le pui puinga le tua mo nganga wa mai e tono le nenga te. E ia pui le tua i au tau kumalapa. E o lo alo lofa mo le whakaoni le tua. E lama le tatalo Iesu. Le tua e. Ia e leo e pui e o e fo ina mai tono na ngata. Ta ngata ua mai e le tua na te whau whaatasi la na weta. Ia mana tua le tato uroto. Ia pui e le nganga o le tua me ko te o iai. Le urfafo mo le urfale. Me uma o tō whengai ai. E iai leanga le lei mo le whakmanianga le tu. Ta talo fo i mo tato whanau. Tato waai le sawa le nei mai kau le te klau. Mea o whaase se ai ma whau tātou whanau. Tālo ia pui e le tua o rātou ma whau. Mai nei mea lea ngau. Ia oa nei manu malo le rito le nei arangi o tātou whanau. A ia manu malo le tua soifua. I o rātou soifua. A bea fo i rātou ma ne e tau poina le tua mano le whingangaro ni aso mo mua. Pea ama vai aku o tātou soifua. Whamaria tere le tua i la mawhitanga nei tai au. E se mana onga, tātou te taro ma tu inatu le tua. O no suafo Iesu. Ameni.
Tata Tula, if I Tata Futaloni, Nitaya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Time for you to open Nitaya to Hamra to my Nitawa, or the Tato Lord and you, Yesu. Oh, you see that I am a Tato vision for or Tato to Yate, in the Tato Lord and Yesu. Tato Lord and Yesu. Or Finangalo Yesu, in the Elefano Setas. Finangalo Yesu, if you famalo Yate, he will have a few Kakalo of Amalo Roma Yaletu. No. Jesus wants to do it, but you need to know who he is. He's not just a friend with benefits. He's a friend that's closer than any other friend. And he will never fail you as long as you trust in him and you know him. Not head knowledge know him, but relationship know him. Ese tato ilo, tato faitau wai, tato mafengata, tato mafofau. Aule ilo le femeltu spaia, olo maftanga ma Yesu. O mea family Yesu, ele galue o ele fai se mea pe o le vavai atole o galue mai lo tamai na. A fenga ilo Yesu ya mea ye fai lana tamai, o langa maftanga malona tamai. E fa pena foi la tato. E ai me fina ngalo Yesu e fia fai e tono tato loto ma tato wola. Ai le ma fai tato ilo, e ale ai se tato maftanga wa Yesu. E la na faftai lo na upo e fia fa malo lore tu e ate o. We follow mo tali le fina, tali for el tamane, o le tali o le excuse. Ai le ufesili sa o tua Yesu, e te fia malolo. Apena fo tai au ne, e fia ngalue ma Yesu, ai ape a fatanga, amen. Tato usu pesele ave tato vi ingai le tua, e fai o le tato fo tamane tai au, hallelujah. Tanata, uai fotoe, Hallelujah.
tela mona ina lo fata si mai le tua. Faftai o whamarianga le atua. Faftai le atua I lo mamangu tamari. Faftai le atua I lo pule fasoa le atua. Le me aso fōu tamau e tui na mai mato te au na matakwa I atu I ate oe. O le mi inga e fafo I atu I ate oe tamau. Le atua e si la fia mana o ma o tui na atu I ate oe ne tae au. Le mato sai linga ne tae au ma le mato fala tamata atu I ate oe le atua. O le te talo ma le fatua tua le atua. Ia e whamanuia mai le atua. Ia e tali mai le atua e tu samaro fina ngalo le atua. O le te talo le atua. Ia whaia lo fina ngalo I le lalo langi. E pei o na whaia le langi le atua. Whamanuia mai oe le atua la lotu nei tai au. Fuafuanga umo to toe le nei aso le atua. Mua au mule au oe le atua tai tai oe tama. Ia whamanuia mai ai matou le atua le sauninga tai au le atua. Talo le atua lau whaunga mana le atua. Ta whenanga lo whanau masami uninga uma le atua. Ia alu ma le mana lo upu tama. Ia whamanuia I o whanau. Tele li a nganga I manu malo inga mo oe le atua. Whamanuia mai oe tama nei tai au. Tu ma wantu ia te oe lau lava mi inga le atua. Nei masa uma e o le whavau lava. I le swafa sigisilio Yesu Keriso o mato o le palau atu ai. Amen. Amen. Hallelujah. Mai stau lang pati mo le tua nei tai au. Mato o le palau. Ia le tua nei tai au. O le tele le ngana whaftai le tatou. E kale si nei tai au. A se fui a tatou live stream. After I to my lato umalawa lo mai mo mai nei tai au ia. Talo ia nga le atu le tua. Ia mea foi au konanga nei ka le sia ia le lato fono talo nei tai au. Ma whamanu ia nga ia te oe ta tonu le sinefa in tai le tua. E o me whaamlomo nei tai au ia e loa le Yesu. Ia mai ia fina ngalo e wane whano se tasi. Alofa mo tangata malawa. I miss you too. Malawa ifamanuia le tua. God bless you. Thanks for tuning in. We'll see you tomorrow 10:30 for our worship service. But until then, God bless you and thanks for tuning in. In the name of Jesus, amen.